Nimbag nga aldaw yumanen, gagayem ken kakabsat, agtultuloy iti panagyaman tay kinapo Diyos, agsipod ta, idikkan na tayo manen iti maysa nga dakkel nga gundaway, tapno agkakadwa tayo, kadaytoy nga oras. Oras iti panagadal, oras iti panangripaso, kadigiti leksyon, ngayon sagana, tapno iti pamati tayo, gagayem ken kabsat, ket isukuma iti rumangay, ken uray pa yen, iti panagayan ayat tayo, iti tunggal maysa, ket isumeten iti dumakkel. Patyen mi, namnamaen mi, nga adda kayo lata nga agur uray, ket kastamet, patyen mi met, nga digiti karkararag mi, ngayon rap-rapit da kayo, ket dinengeg ni Apo Diyos. Inted na digiti napili nga bendisyon, nga agpaay kada kayo. Siyak nga rod, gagayem ken kabsat ni Pastor Eli Rafanan, kadwayo manen itata nga oras, ket kadwak met dito studio ni Pastor Ray Orbi, ken ni Pastor Leo De Leon. Ikakmet iti kakadwak iti gundaway da nga kumablaaw iti tunggal may sa kada kayo. Naragsak nga aldaw tayo ay iten agagayem ken kakabsat, may samanen agundaway, tinaited kada tayo, tapno adalin tayo, dagiti sasao niya po Diyos. Ngay suda, iti tumulong kada tayo, iti panagpamati tayo, ken mang patibker, iti nagdagdagket, apan nakirelasyon tayo kiniya po Diyos. Ket sapay kuma, tamarik na tayo kang kanayon, ti panangidalan, ti Espiritu Santo, iti dayto a panagadal. Wen kakabsat, idanom ni kada kayo ti nabara, ken nagasat ngaldaw, iti panagadal ti sao ni Apo Dios. Patyan mi nga iti panagadal ti sauna, mangted tinununeg kapan nakamo ken kuana, ken iti naragragsa ka panagbiag, kabayatan nga rurayan ni Kristo Jesus di yaen na panangisalakan tumunggal may sakada tayo amin. Iti panagpatpatuloy tayo kakabsat, iti panagadal ti leksyon, dawatek nga agdumog tayo, ti intayo panagkararag. Amami na langitan, Diyos sa man nakabalin, ragsaken mi ti umasidagken ka, takayat mi nga sa pulen, tinununay ka panakaam mo, may papan iti panagayat mo. Ken kinasasinom iti panagbiag mi. Tawatan mi nga iti Espiritu Santo, imaldit na kinipakamuna, dagiti pagayatam, nga maamuan mi, iti panagadal mi ti sao ita nga aldaw. Pakawanan na kami kadagiti basbasol mi, ken Kristo nga Jesus. Amen. Amen. At datayon kakabsat, iti maikawalo nga leksyon, iti paulo na ket iti linteg ti Dios ken ti linteg ni Kristo. Naadal tayo kadigiti naglabas nga leksyon kakabsat nga ni Apo Jesus isu iti nangited kadigiti linteg na ket din nga imayen nga nagbiag akas may sa kada tayo may isang nga tao isu na iti nagbalin nga ehemplo modelo ken ulidan iti panagtungpal, iti bilbilin. Isu nga daytoy adalin tayo itata, ket mabalin nang ibaga nga tinungpal ko, dagiti linteg ti amak. Ket babaen met kadayjay nga ayat na, isumet iti tumulong kada tayo, nga mangtungpal kadagiti bilbilin. Dawatin tayo ken ni Pastor Leo, nga ibasa na dayjay paset amayulo, nga isu kakabsat iti intayo nga adalen itata nga oras iti panagadal. Pastor Leo. Kastoy man ti kunana iti Juan, Kapitulo 15, versikulo 10. Nutong palen nyo dagiti bilbilin ko, agtaeng kay tutayat ko, kasla iti panagtungpal ko kadagiti bilbilin ni amak, ket agtaengak iti ayat na. Amen. Amen. Iti Juan Kapitulo 15 kakabsat. Isu dayjay panangyarig ni Apo Jesus iti bagina nga idi kunana siak iti puon iti pudno nga ubas. Ket datayo dagiti santak. Adday iti duwa nga klase nga santak. Dayjay agbunga ken dayjay saan nga agbunga. Ket iti tarigagay ni Apo Dios gagayem ken kakabsat ket mairaman tayo kadayjay santak wenno dayjay sanga nagbunga.
Tadayjay sanga nga agbunga, ket kayat na nga umad-adupay, dayjay panagbunga na. Ket nubasaen tayo kakabsat dayjay inbagana ni Apo Jesus iti Juan Gis anya. Surutin tayo dayjay panangyarig na no kasano nga dayjay sanga nga agbunga ket umadupay ti bunga na. Basaek iti Juan 15 versikulo 2 kunana, isu amin asantak ko adi agbunga ikaten nanto. Ket amin dagiti sanga nga agbunga isu dalusan na, tapno mangted kuma itid adu abunga. Versikulo 3, da kayo nadalusan kayon gapu iti sao nga insaok kada kayo. Versikulo 4, agyan kay kanya ket siyak kada kayo, kas iti santak saan amabalin nga agbunga, itis iso no di maikamang iti obas, kastamet iti adi kay mabalin no saan kayo nga agtaeng kanyak. Inted ni Apo Jesus gagayem ken kakabsat, daytoy pangarig nga dagiti pasurot na ket isuda digitay na bunga nga santak na. Bueno, sangana. Ngem, adda dayjay sikreto iti panagbunga. Umuna, nadalusan. Ket iti panangdalos kuna na ditoy, nadalusan dagiti kamkamang iti iglesia na babaen iti sauna. Mikadwa, masapul nga agyan, iti English ko na abide, agtaeng, agtalinaed. Dayjay panagtalinaed ken ni Kristo, isu dayjay kayat na nga sawen, dayjay panangaramid kadagiti amin nga bilbilin ni Kristo. Kadaytoy nga intay adalen itatagagayem ken kakabsat. Kaslalamay sa nga burburtya, daytoy paulo na. Tati paulo na, ket ngalain nyo manen, digiti adadalin tayo, iti paulo na ket tilinteg ti Diyos, ken tilinteg ni Kristo. Agparang nga duwang alinteg. Isu nga kayat tayo nga damagen ken ni Pastor Ray, anya iti kayat nga sawen ni Apo Jesus, kadaytoy nga adalin tayo itata. Uri pa'y da jay pasit amayulo. Diyan basa ni Pastor Leo, iti kunana, nutong palin nyo, dagiti bilbilin ko, agtaeng kayo iti ayat ko, kas iti panang tungpal ko kadagiti bilbilin ni amak, ket nagtaengak iti ayat na. Adda kadi iti duwa nga bilin dito'y Pastor Ray. Bilin iti ama, ken bilin ni Kristo. No adda, anya iti nagdumaan da, ket no awan, anyamit iti nagpadaan da. May isa nga na imbagadamag nga maamuan tumunggal may isa kada tayo kakabsat, Pastor. Nga manipud pa iti damo, iti panagadadal tayo iti sauna, iti dayo nga quarter, ket timaud iti linteg nga isu ti pundasyon ti panagturay ni Apo Dios. Ket dayo nga linteg, inted na tunggal may isa kada tayo nga tungpalen. Imay ni Apo Isus, tapno ti kasta ket tungpalen namot dayo nga linteg. Kalpasan na, idi imay ni Apo Isus, dito rabaw ti daga, ket tinungpal na amin nga linteg, nga imbilin, nga inted na mutlaeng, dahito nga linteg, kaya't namut nga ipatungpal tumunggal may sakada tayo. Dagiti muno na nga tattao, ket tinungpal dati linteg ni Apo Dios, babaen ti pigsada, babaen ti tulong da. Ngam iti dahito nga kanito, dahito nga ibagbaganan ni Apo Isus, nga linteg ni Kristo, uno linteg ni Apo Dios, agpadpadamot lang dito. Ngam tila ang wagas na, takuna na dito'y Juan 13, versikulo 14, at dati ibilin ni Apo Isus dito, nga kunana, maysa abilin abaro, ti itdek kada kayo, tapno agayan ayat kayo, iti maysa ken maysa, kas iti panagayat ko kada kayo, kas tamit agayan ayat kay kuma, iti maysa ken
maysa. Dayjay bilin ti Ama, nga isu iti tinungpal ni Kristo, nga sangapulo nga bilin. Tinungpal ni Kristo dayto nga sangapulo nga bilin, nga ti prinsipyo na, tikbugas na, ket isu ti ayat. Da saan tayo met nga mabaling nga tungpalan dayjay bilin ni Apo Dios, no saan nga napakuyugan ti ayat na impapuswan. Saan nga naragsak ni Apo Dios no tungpalan tayo dayjay bilin na nga nasaan nga na impapuswan. Saan nga mabaling nga tungpalan nga tungpal bilin laeng. No diket di na impapuswan napakuyugan ti ayat. Kalpasan na daytoy nga bilin ni Kristo nga ibagbaga na ito nga baro nga bilin, isumot laeng dayjay nga prinsipyo ti ayat. Ngem daytoy nga prinsipyo ti ayat ket masarakan lang isa nga pulo nga bilin nga isu ti panaginayat ti tunggal maysa. Kahit nangasawen ni Apo Isus, idi bagana nga daytoy nga baro nga bilin, nga itdag kada kayong aginayan ayat kayo ti tunggal maysa, ibagbagamot laeng ni Kristo, dayjay prinsipyo ti sangapulo a bilin, nga tinungpal ni Kristo, nga bilin ni Ama nang ibaga tayo ti leksyon nga linteg ti Dios. Isu nga, no ti maysa nga tao, tungpalan na tibilin ni Apo Dios, ibagbaga na mutlaengan nga tinungpal na tilinteg ni Kristo nga ti prinsipyo na ayat. Kastamot ni Jebanger, no ayatem ti padam nga tao, nga isu ti bagbaga ni Kristo nga baro nga bilin ni panagayat ti pada nga tao, kasi ti bagim, isumot laeng ti panang tungpal mo kaday sa nga pulo a bilin. Tadayjay panagayat ti pada nga tao, ti kayat nga sawen, isumot lang di panang tungpal mo iti bilin ni Apo Dios. Itata hangkang agbilangan, iti bilin ni Kristo. Tayo bilin iti Diyos, agbilang ka, umuna, ingga na iti maka sangapulo, tadangarod sangapulo nga bilin. Itata bilin ni Kristo, saan kang agbilangan, iti umuna, ingga na ti sangapulo. No kitaan tayo, Pastor, mapanmatla di panagbilang ka, tano, ayatem ti Apo a Diyos mo, ti mo nasalsod, kasanong ayatain. So, awan ti papanam, no hangag subli, iji umunang upat. Tapno kasta, maibagam, no kasano nga ayatem ti Apo a Diyos mo. Ito no ayatem ti pada mataw ka, kasano pa nang ayat, dahil ito man ti salsudan, ag subli kan tuman, iji maudi nga inamain. Iso nga, no kitaan tayo jay bilin ni Kristo, mapangkan tumalang nga agbilang, ta agsubli kang agsubli, kada di bilbilin ni Apo Diyos, ta iji ti mangibaga, no kasano nga ayaten, no kasano nga aramidan, di bagbaga ni Apo Diyos nga ayatem ti Diyos mo, ayatem ti pada matao. Iso nga rod nga iti kunanan ni Santiago, iti Santiago 2:10, nga tinungpal mo iti amin, dagbilang ka. Nagbilang ka. Ngem saan mo nga natungpal iti maysa, dadala tabilang na. Dagup na nga saan mo nga natungpal iti amin. Importante tayo ita, dagiti dadto mga gagayem tayo, gagayem ken kakabsat, iti sursuro da itatan, awanen da sa nga pulo nga bilin, adalatan da ayat, ayatem ti Diyos, ayatem ti padam a tao, akas panagayat mo iti bagim, natungpal mon iti bilin. Akas iti inbagam tatay Pastor Leo, nga agbilang kamit laeng, kasano iti panungtungpal mo, dayjay nga ayat iti bilin, wenno bilin iti ayat, dayjay umuna, into no saludsodem, inayat ko kadin ni Apo Diyos, iti amin a pusok, iti amin a pigsak, iti amin kon, iti saludsodem, tinungpal ko di umuno nga bilin, wen, tinungpal ko di may kadwa nga bilin, wen, tinungpal ko di may katlo nga bilin, wen, tinungpal ko di may kapat nga bilin, dapat wen. Kahit dapat wen, awan iti dayjay lisyam, kadagjay sa nga pulo nga bilbilin, tapno matungpal mo, dagjay bilbilin, iti Diyos, ken iti bilin ni Kristo. Isong laglagipin yung kakabsatan niya, daytoy adadalin tayo tata, dayjay bagana ni Pastor Ray, awan iti nagdumaan na, dayjay bilin iti Diyos, ken dayjay bilin ni Kristo. May sapay, Pastor, di makita tayo nga prinsipyo dito. No apay nga ni Kristo, mangibilin ti kasla baro abilin.
nga bilin na, wano lintag na. Laglagipan tayo nga ti agdengdeng dagiti disipulos ura pa dagiti parisyos. Mabalin nga kasta. Ket dagiti nga tattao iti daan nga tulag ti panagtungpal na ti bilin da ket ipigsada. Mabalin nga dayjay letra. Basta matungpal dalatan. Iye bagat lilintag. Ngem awan dayjay ayat. Basta tungpalam lang kasi bilin na tungpalam lang tamom nga mapalintag ka kadayjay. Ngem, saan ang masarakan, dayjay talaga nga motibo na impapuswan nga panagtulnog, nga panagtungpal. Ket dayjay tinapansin ni Kristo kadagiti tattao, nga basta tungpalan da ayusan. Ngem ni Kristo, kayat na ngayon unag ti panagtungpal, nga daytoy ket gapu keng kuana, ibilin na nga ti panagtungpal ket mapakuyugan, tinaunag, prinsipyo, isu ti ayat. Ta inton ayatem ti padam nga tao, kakabsat. Inton napudno ti panagayat mo kuana, sigurado nga, deji ko na tayo nga 1, 2, 3, 4, 5, matungpal da. Tapno ti kasta, deji ayat, isu iti gapuna, no apay nga matungpal mo. Dagito nga bilbilin ni Apo Isus. So kunan no ayat tendak, di ba kung kunan kang kanayon nga ibagbagan ni Apo Isus nga ti prinsipyo ti panagtungpal isu ti panagayat. So ngano aginayan ayat kayo ti tunggal maysa kunan ni Kristo. Ket isumeten iti panagtungpalyo iti bilin ko ta tinungpal ko met ti bilin ni Amak gapu ti panagayat ko ken kuana. Malagip yu dayjay agtutubo nga nabanang. Nga napanken ni Apo Jesus gagayem ken kakabsat ket sinalutsod na maestro anya itaramidap tapno maisalakanak uno madaanak iti biag ngagnanayo itinbagan na ni Apo Jesus tungpalam dagiti bilbilin ket inbaga dayjay agtutubo nga manipod iti kinaubing na tinungpalnan dagiti bilin so dayjay bagam nga pasuray nga addan digiti nagtungpal, ngem dayjay pudno a panagtungpal ket saan nga naramid. Isu nga idin baganan nga tinungpal na itibilin, saan ngin bagan ni Apo Jesus nga ulbud ka? No dikit di ko inikkan na iti sabali nga aramiden na, ket kunana, apan mo ilako dagiti sanikwam, taitid mo kadagiti napanglaw. Iti kayat nga sawen, no natungpal mo matlaang itibilin, ipakitam babaen iti ayat mo. Well. Kita niya dayjay nagfinalan na dayjay ang istorya. Dayjay nga agtutubo. Nagliday pimanaw nga sililiday. Dinungpal na nga rod dayjay nga bilin nga wan ayat. Natungpal na. Natungpal na. Ngem dayjay kayat ni Apo Jesus ket dayjay panagtungpal isu dayjay pakuyugan iti ayat. Yeah. Pastor Leo, anyamet ti isursuro da ito leksyon tayo, may panggap ka da ito'y panagtungpal iti bilin ni Apo Jesus. No, kitain tayo, dato'y leksyon tayo, iti panagtungpal, kas de salsayin tayon, Pastor, masapol nga aramiden tayo gapu iti ayat. Ay etin agagayim kang kakabsat, timang motivate kada tayo, ngagtungpal ket dayjay ayat tayo kini Apo Dios ken ayat tayo iti pada tayo a tao. Ket no kitaan tayo ti kapadasan ni Apostol Pablo adda gamin ditoy a kultura nga kasla adda pan nakaisal sa lumina dagiti sabali at tao kasla kumano hintil ka no Samaritano ka adda pan nakaidumduma na. Ngem ni Apostol Pablo kunana nga mapan kada kuada agbalin akas lahintil tibagbaga na ditoy dati kultura da. Mabalin asumrak iti kultura da basta saan nalakid di salungasingen dayjay akayat ni Apo Dios ay eten agagayim ken kakabsat. Tapno ti kasa madanon na laeng ida ket maidanon na iti pan nakaisalakan kada kuada tadaytoy apan nakaisalakan isu ti ayat ni Apo Dios. Laglagi pun tayo tadaytoy ti panggap ni Apo Dios kaputi ayat na kayat na nga isublit na tayo. Iji dati akasasaad tayo. Ngay isuti, adda kaya Apo Diyos ti agnanayon. Dayjay kayat tayo nga maamuan ket
kasano dahil pa nagtungpal. Daday ito eleksyon tayo, kat iunay-unay na nga daday lintag iti Diyos, adamit daday lintag ni Kristo. Na ibagam tatayan, Pastor Ray, nga ada daday wagas iti panagtungpal, daday lintag iti Diyos, isa nga pulo ti bilin. Ngem adamit daytoy baro nga bilin, nga inted ni Kristo kada tayo. Isu daday bilin iti ayat. Oy. Apay nga inbaga na iti bilin ti ayat. Di pastor, dito imbasa kita tayo nga dito Juan 13:34 nga baro abilin nga dek kada kayo isu ti panagayan ayat itong galmay sa kada kayo. Dito ti pagsidaawan uray pay ni Tertullian, uray pay dagiti masisiri batat tao, uray pay dagiti hentil. Tangamin dayto nga ayat balbaliwan na nga namin pinsan ti panagbiag ti maysa nga tao. Sa pagarigan, dayto madlaeng kapitulo na ket ti konteksto na daytoy ket iparang ni Apo Jesusen nga daytoy nga ayat ket ayat nga napnuan iti panagserbi ken sakripisyo. Ayat nga kabaglamon nga ited ti biag mo ti maysa nga tao. As pagarikan, kas kunana tinasantuan na surat ijay umunang Juan 3:14. Kunana dito kakabsat. Umunang Juan 3:16 kun gayam. Umunang Juan 3:16 kunana ito'y ti pakaamuan tayo iti ayat agsipud ta isu inted na ti biag na maipaay kada tayo. Ket datayo rebeng tayo nga ited dagiti bagbiag tayo ame ipay kadagiti kakabsat. So nga dayto nga baro nga bilin nga ibagbaga ni Apo Hesus nga ayat ti tunggal maysa panagpipinateg ti tunggal maysa. Pudno nga no ayaten ti padam nga tao ke patigwam. Ha? No danay imas kita da patigwam, pabuluda. Pudno dayjay ti bunga ti maysa nga ayat na imbag nga rami dayjay. Ngem dayto ibagbaga ni Apo Hesus ket nakasagana ka ngagsakripisyo, nakasagana ka, nga uray pa'y biyag mo, mabalin mo nga ited. Ayat mo laeng, nga may ipakita ti ayat mo, tipada mga tao, tani Apo Diyos, kabailan na nga ited ti biyag na, itipada na, ewan iti kadagit ti tao. Kastoy ti maysa nga, ibagbagana ni Apo Isus, nga baro abilin, ayat, nga kabailan nga ited mo, ti biyag mo, tapno masalbar, may salakan laeng, itipada mga tao. So kung na pa dito yan, insuro na ni Apo Isus dagiti adalan, ni, no, dayat mo, kabalam nga buguan ti saka di padang mataon. Nimidi, awang mayat nga bugot ti saka na, di ba, dati Juan 13, awang mayat nga bugot saka na, tilang mayat nga bugot ti saka ti pada nga tao, dayjay, adipain. Ngem, ti baro abilin ni Apo Isus nga panagin na yan, ayat, nga isunumot lang ti prinsipyo na sa nga pulong abilin, dayjay, kabailam, ngagsakripisyo, kabailam, ngagserbi, kabailam, uray pa nga ti biyag mo, taapay, kasta ti iladawan ti ayat ni Kristo, nga kayat na nga ibilin, tunggal maysa, nga ramidin tunggal maysa, kada tayo. Makabsat. Laglagay pa nyo, Pastor Leo ken Pastor Ray, uray pa iti kunana ni Pablo jay umuna nga Korinto 13. Mabalin ko nga idaton ti bagik, nga awan ti ayat na. No apay nga itiinbilin ni Apo Diyos ket dayjay ayat. Agsipod ta iti tao kunana jay dayjay naglabas nga leksyon tayo kunana ni Ari David. Naiinawak iti basol. Awan iti pudno nga ayat kanya to'y Pastor Leo. No adaman iti ayat na imbukodan nga ayat. Iniimot nga ayat. Dayjay kayat kung dayjay saludsod itatay nga dinaw nga dayte in saludsod ko ket kasano ang matong paltay dayjay dayjay in basbasa yuwen adda dayjay ngem no alain nyo dayjay memory verse tayo lukatan nyo ijay Juan 15 versikulo 10 iti sikreto iti panagtungpal iti bilin ni Kristo ken ti bilin iti Dios iti anya iti panagtaeng tayo ken ni Kristo. Mabalin tayo atong pahalin iti bilin nga awan tayo ken Kristo. Idi agi sursurag ti kolehiyo Pastor Ray ken Pastor Leo kunana ni
Gregorio Saide de Librona. Adda kanu digitay nasisi at pay nga agtungpal iti bilbilin nga saanda nga nakaadal. Iting kabil na jay digitay ita. Di ita ko no gayem ken kakabsat may kabil da iti patibong. Aganup da. Adda iti markana da iti patibong ket intun no nakaala da iti nga patibong iti alingo ugsaw no anyaman anaala na. Labsan dagiti adu nga ita ngem no handa nga patibong handa lalaen. Handa mo nabasa ti 10 nga bilin. Ngem natungpal da. Natungpal da. Kas dayjay baro natungpal na. Ngem adda dayjay na anay nga sikreto iti panagtungpal nga dayjay panagtungpal ket awaten ni Apo Dios. Isu dayjay taeng tayo Panagtaeng kenkwana. Akas dayjay ibagbaganay ditoy leksyon tayo isuna dayjay puon iti ubas datayo ti santak. Ti kunana awan iti mabalinyo no saan kayo nga agtaeng kanyak. Mabalin nga dayjay panagtungpal tayo iti kunang Pastor Ray itid tay pay tibagi tayo. Idaton tay pay tibagi tayo. Agited tayo kadagiti sanikwa tayo. Ngem no dayjay ket naaramid nga saan ang nagtaeng ken ni Kristo. Awan Serbina. Dayjay nga inaramid na Pastor Leo. Awan Sir Serbina. Ngem automatic to nga no agtaeng tay ken Kristo. Dayjay kababalin ni Kristo nga isu iti ayat. Saanton nga dayjay man malagip ko dayjay term mo Pastor Leo idi naglabas nga leksyon tayo hanton a plastic. Napudpud nunton anak Kristyanuan nga ayat. Into no makitan dagiti sabsabali, makita dan dayjay panagtungpal tayo ket makita da nga adday iti guyo-guyen ng ayat. Tapay kunada ni Pastor Ray, ni Pastor Leo, wenda tayo gagayem ken kakabsat. Datayo dagiti anak ni Apo Dios santak na nga nya nagnaed ken kuana. Tikayat nga nga sa wenen, Pastor, bawatak saan nga makabalin nga makaited tinapudno a panagayat no saan nga agtaeng ken Kristo Jesus. Kapaman nga agtaeng ken Kristo Jesus, overflowing to, automatic to, ken disnudon to nga dayjay nga panagnaed na ken ni Kristo, rumwarto ken kuana ti pudno nga aramid ti panagtulnog, panagayat, panagsakripisyo, iti pada nga tao. Surutin tayo dayjay ko gamin, Pastor Ray, dayjay naglabas nga leksyon tayo. Ni Apo Diyos, ket iso iti Diyos iti ayat. No ni Kristo, ket iso ket Diyos, nga rod ni Kristo, ket iso iti Diyos ayat. Ket intun no agnaed tayo, ken kuana, akas iti sanga agnaed kadayjay puon ti ubas. Kunana daytoy leksyon tayo, ijay ton dayjay tiyempo nga mananam tayo dayjay ragsak itagtungpal. Saanen nga dayjay us-usaren tay nga term Pastor Leo ken Pastor Ray nga tungpal bilin. Saanen? Adanton dayjay ragsak na. Uri basahan man Pastor Leo dayjay bagana ni Pablo ije Galacia. Ti Galacia 6 versikulo 2. 6:2 kunana, agtitinulong kayo iti pakadagsenan ti maysa ken maysa ket iti kasta tungpalin nyo ti linteg ni Kristo. No kitaan tayo daytoy ay eten agagayem ken kakabsat. Kasla i-magnify namanen dayjay linteg paikit din ni Apo Dios. Ibagbaga ditoy nagbasaan tayo ti context na ibagbaga ditoy ni Apostol Pablo nga nung makabasol ti maysa tulungam tapno bumangon. At dati maysa kayat ko baga apangarig ayaten agagayem ken kakabsat. Iji sao ni Apo Isus nga
aramidem ti padam nga tao ti kayat mo nga aramiden damatkin ka. No dat ti may patilab mabalin nga saan tayo katawaan. Ngam no si tayo ti may patilab kayat tayo at dati mapan mangbangon. Ti kayat ni Apo Isus kaday ti abanag saan tayo kat katawaan ngam masapul amapantay pa tapno bangunen tayo. Tulungan tayo. At dada ito jay aksyon iso ko na napay ayatem ti kabusor mo. Tano ti ayatem kat dayjay laang mga ayat king kaanyat nagbaliwan tayo kumakadagiti da duma. Iso nga day ito'y ibagbagan ni Apo Isus ng ayat. Saan ang maaramid ti tao, pastor, akas kunam, malaksid no naisulbong ka kang Kristo. Takunana, jimbasam tatay, no awanak, awan ti mabalbalin nyo, ngaramiden. Iso dagiti aban ba nagmaaramid tayo laing, no datayo kang Kristo. Ngam awan tayo kang Kristo, mabaling nga maaramid tayo, ngam selfish dahil motibo tayo. Kat no kas ti motibo tayo ay ito agagayam kakabsat kas napalabas nga inadal tayo. E di Matthew 7, uray man aramaten tayo tinagan ni Apo Isus. Iti panang parwarti sa iruan niyaman na datdatlag kunanto ti ama sang kayo amamo. Napintas dayjay panag titipon wenno panag titinulong ti kapanunutan tayo. Saan tayong ibagbaga Pastor Ray ken Pastor Leo, gagayem ken kakabsat anya, nga saan tayo nga matungpal itilintag. Kabailan tayo atong palay. Ngem, laksid nga addatay ken Kristo, sublyin tayo de sa une Apo Diyos ija Isaya. Digidi nga panagtungpalyo, maibilang tunga niya, narugit anisnis. Haan analintag. Saan nga kinalintag? Taapay, iti awaten na laeng dayjay serbisyo nga adda dayjay ayat ket dayjay ayat agapu ken kuana agapu iti anak na. Ta no dayjay bagatay nga hanga matungpal saan nga isu ti pudno nga ibagana ti Biblia. Ta dayjay nga rod agtutubo nga napan ket inbagana natungpal ko. Ket kunamen na Apo Dios no kuman nagulbod dayjay agtutubo ka kun kuman Apo Jesus ay ulbod ka. Ngam saan? Hana nga tinubtubngar. Tapudno dayjay naramid na. Isu nga, daytoy tumetlaeng alintag. Isun tumetlaeng itilintag nga mausar intuno umay iti panagukom. Laglagipin nyo kakabsat, gagayaman niya. Datayo ket tumakder tayo iti pangukuman ni Apo Diyos. Kita niya laki din nga nagsayaat. Nga daytoy ad-adalen tay itata. Itigayam ayan iti dayjay man sekreto na nga saan tayong agamak nga tumakder ijay pangukuman. No adda tayo nga nagbalin nga sanga ni Apo Jesus. Tadayjay no alain nyo dayjay pangarig iti sanga ken ubas, dayjay kababalin dayjay puon, isu iti tawiden dayjay sanga. Injak pa'y nakakita iti ubas nga nasamit nga agbunga iti naalsem ken napait. Una. No iti napait nga ubas iti bunga ng tumet ket napait. Tapno makita tayo kabsat, malagip ko Pastor Leo ken Pastor Ray jay Isaiah 5. Alam nyo daytoy nga pangarig tapno maawatan tayo daytoy pag diligen tayo kabsat anya. Inbagana ni Apo Jesus dayjay panagmula iti maysa nga kaubasan. Ngem anya lakit din taidi nga ururayen ng agbunga. Basaek iti verse 4. Anya aya iti manabalin nga aramiden pay kuma iti kaubasak. Adyak inaramid ken kuana anya iti gapuna nga idi nga ururayek nga agpataod kuma kadagiti ubas iso na matuwad kadagiti ubas nga
atap. Atap. Iti tao, Pastor Leo, Pastor Ray, gagayem ken kakabsat, atap. Naiyanak, nga atap. Naiyanak ang managbasol. Ure no anyat ti aramidin na, into no agbunga, anya bunga na, Atap. Atap lata. atap. Nga maday iti sikreto, dahi sikreto man iti grafting. Ni Pablo ijay Roma ket kunana dagiti hintel isuda dagiti atap asa nga iti ulibo. Inala ni Apo Dios insulbong na ingraft na ije puon iti pudno nga ulibo Ulibo. ni Kristo. In the same sense, kunana ni Apo Jesus dito inadal tayo. Siyak iti pudno nga puon iti ubas. Bigbigak kagayam ken kakabsat nga may saak nga atap. Ngam babaen iti parabor, intunno iti maysa nga atap asa nga. Ket maisulbong kadayjay pudno apuon iti ubas. Ket dayjay tun biag dayjay nga puon. Isun iti mang taraon, isun iti mang biag kadayjay nga atap asa nga. Pastor Eda ka di pag nagbalbaliw. Masarakan to ken kuana. Di pa nagbalbaliw. Anyan tun de bunga na. Balinton nga nasamit. Bunga iti puon. Wain. Agsipud ta iti panagnaed na agtultuloy ijay ken Kristo. Ti panakabalbaliw ti panagbiag na babaan ti parabor na. Umay to ken kuanan iti bunga na nga nasamit. Babaan ti agtultuloy a panagnaed na ken ni Kristo. At masarakan to ken kuana ti lawag ti kinapudno. Tapag bibiyagan nan tungarod mo ti kinapudno. So kung nanan ni Apo Isos, agbalin kayo akas may nga lawag. Tanda kayo kanyak. Balin kayo kas may nga asin nga mang tiraman, mang preserve. Tanda kayo kanyak. Tangamin, di kunayo pastor, na isulbungain. Ket kunayo ito yung peso di kunayo pastor, surutik, di kunayo. Bagbagayo nga kinapudno. Nga di jay Roma 11, 17, nga dagitoy ket kunana to ngem no dagiti daduma asang-sanga nasipakda ket idinto may saka nga ulibo nga atap na isulbong ka iti puunda ket di napintas nito pastor makipagtaraon ka kadakwada iti ramut ken kinalukmeg ti puon ti ulibo. Isu daytoy mutlaing ni Kristo Jesus. Puon. Nga makipagtaraon ka. No, makipagtaraon ka, agnaad ka sa diyay. No nyaman di jay taraon na, no nyaman di pigsana, aggapu ken kuana. Nyaman di pigsam, aggapu ken kuana. Nyaman di panunot mo, amin di jay nilaon, ti panagbiag mo, ket saknapan, ti panagbiag ni Kristo Jesus. No, kitaan tayo nga rod daytoy, apang ngarig, uray pa'y dahi biyag, dahi atap nga naisulbong, haanen nga aggapukin ko ano, di kat aggapu, iji na kay sulbungan na. Dahi biyag na, dahi tutaraon na, uray pa'y dahi panagbunga na, akaslag balila nga channel, tadi panagpabunga, aggapu dito poon amin, amagnakin ko na, amang parwar ti bunga. Iso nga dahi bunga, kunanan ni Apostol Pablo di Galacia, saan na nga mismo nga bunga, no di kat bunga ti Espiritu Santo. Nga kunana, awam matla sa bali no saan nga ayat. Kaso nga iti kukuente dito'y pastoran niya, DJ, linteg iti Ama, kinlinteg ni Kristo, kit mabalin tayo nga tungpalen, akas DJ kunana ni Kristo, tinungpalkon. Iti mang tungpal to DJ alinteg, DJ sa nga pulo nga bilin. Mang tungpal to DJ nga linteg, iti ayat, isu DJ tarigagay tayo, babaen iti pamati tayo, nga agtalin na ed tayo ken Kristo. Injak nga mailadawan, Pastor Leo, nagbaling kamit nga trabahador iti agriculture, ti gobyerno. Nga iti may sanga-sanga ket isulbong mo itata, ikatom na madamdama, isulbong mo, Matay. hanggang mabalin. Ang ganibag.
iti napintas dayjay kun tayo nga agtultuloy permanent nga naisulbong. Gagayem ken kakabsat, dayjay iti mabalintay lang aramiden anya. Nga dayjay tarigagay ni Apo Dios. Naadal tayo ti sikreto na itata. Yung sikreto kay ni Kristo ken Kristo lang. Naadal tayo ti parabor na palintag tayo babaen ken Kristo. May salakan tayo babaen ken Kristo. Agtungpal tayo itibilin babaen metlaeng itibilag ni Kristo. Anyan nga nagpintas no dayjay inbasam Pastor Leo iti Galacia ket makita kadagiti aminen at tao. Dan dayjay ayat. Dagano Pastor Ray ken Pastor Leo iti maysa nga agtutubo nga turista. Napankano iti maysa nga isla ito'y Fiji Island. Nasarakan na iti maysa nga lakay agbasa-basa iti Biblia iti sirok iti narampaya nga kayo. Iti Bible. Kunana kanu dayjay nga agtutubo kunana tata awan iti serserbi taramidam. Sayang iti oras mo. Kunana kanu dayjay nga lakay barok sumurot ka kanya. Ket insurot daytoy alakay daytoy nga agtutubo nga turista iti balay. Ket kunana no imay ka kuma iti tiyempo nga saan kupay nga nabasa ti Biblia, saan kupay nga inawat ni Apo Jesus ti panagbiag ko, ket sana itudo iti ayan ti atep. Dayta ulom itata, maikabil ko mga maibilang kita. Sabit ko madayay. Tadayjay nga isla idi iti cannibals. Ngem nabalbaliwan digitoy panagbiag digiti cannibals, agsipod iti ayat nga inted ni Apo Diyos. Gagayim ken kakabsat, oray pa'y kada kami kasapulan mi dayjay nga ayat. Kasapulan tayo dayjay nga ayat. Tapno dayjay panagtulnog tayo, dayjay ragsak tayo, maited nga pudno dayjay ragsak iti panagtungpal. Naragsak ka di Pastor Reno, agtungpal ka, nga tungpal bilin laeng. Ay, saan na Pastor? Ure pwede jay anak ko sa anak nga maragsakan no makitak, matuntun ko nga dayjay panagtungpal na katungpal bilin laeng. Ken saan nga nalinis, nagurdo. Dati ta nabutob na, mapilpilit, kas ko ng Pastor. Ngem no, dayjay bilin ko, no imbaon ko, kat agsagsagawi sa'yo nagragsak, nga mabuybuyak, nga agtartrabaho, agar-aramid, kada dyan bilin ko, anya kat siyak ang mismo, ti maidaydayaw, siyak nga mismo at maragsakan, tapay, tungtung pala na dyan bilin ko. Kas dyan mo't ni Apo Isus. Narod iti pagarian ni Apo Diyos, iso ti pagarian iti ayat. Wen, Pastor. Gagayem ken kakabsat iti tarigagay ni Apo Diyos ket dagiti kumapagtaengan tayo ket iso iti kapadasan iti pudno ayat. Anyan nga nagrasayaat, anyan nga nagragsak. No makita dayjay nga ayat iti tunggal may sa kada tayo. Dayjay tong ayat isunto iti mangtulong kada tayo nga mangtungpal kadagiti bilbilin ni Apo Jesus. Dati kunanan ni Apo Jesus, tinungpal ko iti bilin ti Ama. Ket no ayayatin dak, tungpalin nyo may dagiti bilbilin. Isu nga, no alain tayo, dagiti inadadal tayo, Pastor Ray ken Pastor Leo tinaglabas. May salang ti prinsipyo. Wen pudno nga lintag, ngan ti prinsipyo na lang kita niya. Prinsipyo. Ayan. Pumakada kamin, gagayem ken kakabsat, tapno into no umay nga lawas, ket awisen da kay tumanen. Ngem sakbay kami nga agpakada, itid ko ken ni Pastor Leo, ken ni Pastor Ray, dayjay maudi nga kapanunutan da may panggap kada ito yung eleksyon nga inadal tayo. Pastor Leo. Laglagi pan tayo ay ayatan agagayem ken kakabsat.
nga iti panagtulnog ken Apo Isus babaan tayat masapul amatay dayjay kinatao tayo. Dayjay daan a kinatao ket dayjay biag ni Kristo isu kumati maadda kada tayo tapno iti kasta iti panagaramid tayo iti ayat akas panagayat ni Apo Isus iti pada tayo nga tao. Ket daytoy nga ayat awan idumdumana. Daytoy nga ayat amang iturong iti panakaisalakan iti maysa ken maysa. Wen kakabsat, pudno nga adda pamati tayo, pudno nga adda namnama tayo, pudno nga adda ayat tayo. Ngem daytoy nga ayat isu ti kadadakkelan. Taapay isu ti mangted kada tayo ti ragsak ngagpamati, ragsak nga mangnamnama, ragsak nga mangtungpal kadagiti pagayatan ni Apo Dios. Tayton makita ni Apo Isus, uripay ti Ama, nga dagitoy nga bilbilin na ket tungpalan tayo nga napagkuyugan ti ayat na impapuswan nga mangted ti ragsak. Daytoy nga Dios may daydayaw, daytoy nga Dios maragsakan, ket intun umay mangisalakan kada tayo. Iyawid na tayo asira ragsak, iji langit nga pagtainga nagsibud da ti ayat isu nang ted iti gundaway nga marami da namin abambanag gapuken kuana. Unang road kakabsat ni Apostol Pablo, I can do all things, kabaelak iti amin, babaen ken Kristo, Jesus. amamapig sa kanya. Ni Kristo nga nagtungpal iti bilin. Ni Kristo nga nangibilin kada tayo nga tungpalin tayo digiti bilin. Iti karina kadagiti adalan, isumil ang karina kada tayo. Lo, I am with you always. Addaak, kadwaan kayo. Kada ito nga panagtungpal tayo tibilin na kakabsat. Dahil karina kat isumit lang pudno. Isu iti mang kadwa, mang kuyog kada tayo. Dahil ko ng Pastor Leo tatay, bilang no may patublak tayo, adalta ni Apo Esos, tumulong kada tayo. Malagip yun dahil istorya dahil footprints on the sand. Basta. Nga dahil ka nung nagtagtagainap kat natagtagainap na nga kadwana ni Apo Esos nga magmagna igit ti baybay. Imay dahil pa nagreklamo na ta, nakita na matlan may nga paris at tugot. Pagarupon na nga dahil tugot na, iso dahil kit ni Apo Esos pinanawan na, kit nagreklamo ka na Apo Esos, kit kunana. Apo, apay idi tiyempo iti rigat. Idi tiyempo nga kasapulan ka, ayan ka. Gagayem ken kakabsat, dahil kunana, dahil nga nagsurat. Idi nga kasapulan na, inubba ka, kit dahil nakitam nga tugot, ije baybay. Isu iti tugot ko. Dahil iti panagayat ni Apo Diyos kakabsat. Kit dawatin mi agkararag tayo, tapno ti Santong Espiritu iti suto tumulong kada tayo. Bindito nga Diyos, amaming adakat sa dilangit. Agyaman kami, tainted mo, digiti bilbilin mo. Digiti nga bilbilin mo Diyos, isuda iti mangiturong kada kami, iti panagayat, iti anak mo. Digiti nga bilbilin mo Diyos, isuda iti mangibaga kada kami, adda digiti bidot mi, adda digiti nagbasulan mi, ken adu digiti nagkurangan mi. Kit ni Apo Jesus, isulayong o Diyos, iti mabalin nga manghugas ka digiti basbasol mi. Isunalayong iti mabalin nga tumulong kada kami. Agyaman ka mama, tay suday ta iti tarigagay mi itata. Iti tarigagay mi o Diyos, kit awatin mi iti anak mo. Akas iti maysa nga puon, isuna kit dawdawatin na kada kami. Nga agtalinaid kami kenkwana akas maysa nga santak. Tapno da kaming anak mo, Ama. Nagtalinaid kamin kaday tang anak mo, babaen iti pamati. Iti panagbiag na nga naayat. Iti panagbiag na anatulnog kaday iti bilbilin mo. Isuntumit tinu Diyos iti biag nga maited kada kami. Tinagan mo kadi iti may daydayaw kaday ito'y o Diyos nga desisyon mi. Kit pakawanin na kami, iti anyaman nga nagkurangan mi. Itinagan na po may sos dawatin mi digitoy. Amen. Dawatin mi nga rudod kakabsat nga into no may nga lawas. Adda kay ito kumamanen. Iti oras, iti panagadal.
ket namnamain mi nga digito inadal ta itata, isu iti mangidalan kada kayo, iti inaldaw-aldaw nga panagbiagyo. Agyaman kami launay, ni Apo Diyos iti makiadda kada kayo.